Tawa ba? Smile. Paano cry? Ganun pala. Ang head, nasaan na? Action! Oh, cry, Juem. Ganun pala cry mo. Laugh, Juem. Tawa ni Juem. Paano tawa? Di ba ganun yung tawa mo? Smile. Papugi. Pakit mo na. Anna. Saan ang head? Head. Hair. Ears. Nose. Mouth. Tongue. Show your tongue. Teeth. Fly, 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 the butterfly in the garden is flying high. Ano sinip mo? Oh. Fly. Yes, fly. Oh, fly yun doon. In the window. Oy, saan si Juem? Yeah. Bulaga. Go. Window, yes, that is window. Window pala yan dyan. Okay. Yan, I fly diha. Paano cry, baby? Cry. Paano cry? Ganun pala yung cry mo? Doon tingin sa camera. Paano cry? Paano laugh? Tawa? Ganun pala tawa mo. Paano ang smile? Smile? Ay, ganun pala. Pa-cute. Papugi. Cry, Joem. Cry. Cry muna si Joem. Paano cry? Tingin doon sa camera. Cry doon sa camera. Cry. Paano laugh? Laugh. Tawa. Paano smile? Smile. Paano pa-cute? Papugi. Tawa. Smile. Cry.